Hamba
And hi, sini NLDC choir team and KBA choir team rona kaisar chamong present khane baga koijo. So please, after this song, we shall go for lighting candle. Abonandar kaham kai fare jotor khabai khubai jotor chablai sing candle musangna phai khangwa china.
जों रोजाबै लबलायनाय हामबायनो न' सिनि कायथ' जों जत' पालखे रोजाबलायनाय
Black hambai ko team rong na. Okay. Pada sing tabuk sini Kokborok Gospel Music Festival 2025 opening ceremony wa habitongo opening ceremony was kabang ma koi team final na Black hambai abon log music system tai sini news media bogna Black hambai ya faro teba hambai ya faro sini Kokborok Gospel Music Festival ni President, Secretary and Committee, Executive Central Executive Committee ni member ak tai joto delegate rokna blai ke hambai ya faro phade sung tai serapsen bisingna sini candle musing lainai tai kai to ni mungui sung opandano chengirenai opandano cengirena bagai joto sini committee ni President, Secretary tai committee ni jotes member rongno yang ophaina bagi koi jawo biskango phai sing oro candle musing lainai candle musing upai kyangkai sini opening prayer will be done by Reverend Dr. Nofrai Jamatia. He is the president of our Kokborok Gospel Music Festival. Ngai phai sinoro President, Secretary, Advisor, tini ni convener, tai jotono executive body ni member of Pajak, blai ke hambai. Angkai sing tabuk, candle musungnai abo pai ke opening prayer will be led by Reverend Dr. Nofrai Jamatia. Pada sing joton baca lainai. Gospel Music Festival non pasal na pola kathani mangai chengrai songri relai sri jabu. Hari Surya sini apa nono hambai jeng salsa menago tongmani salsa soitaniago tongmani jeng salsa ketui tongmani neng suna matangka neng suna pohoro tobuka tei cini Kokborok rasabung rok kamung sumung rojo to kumazak tomarono nang matangi rupaika jeng asak salni tani suri paijamani apa jeng nang o salno puluka Kokborok Gospel Music Festival lo apa tabuk jeng nini mungoi rai sewi ru sini bororo kawangma hasal rogni phai tongbayo oro manjak phai ni banginai rasab nai ro buhaino jeng jo tono nini kharuk mung yago yafaro apa opandano tabuk jeng pal ke jo tono tabuk no nini kharuk mung yago hamjak mung yago yafare rajao nang yasak jadi sini opandani bisingtui nini hapang wateng nini cengsa sangteng abono sini bukhani musung mengapa hamari rajadi neng sawo nini bukhani musung kaham rokno ang sarai reneh ne okok tabuk no nang situng sudai matangai saji suni mugi sana amen. Blai ke hambai sini surima pale ke tabung ke sini choir team no koi jawo will they are going to present the
theme of this festival. Choir team, nor jotana agu phaidi, sini theme song na present khaina bagi. Abo pai kyangkai sini ojaga tini present tongo kebangma solo, duet and instrument testimony Sanarak Bong Mungka UBYF Choir Team UBA. Akaite tonga Reverend Sunil Debrama and Mrs. Lily Jamatia, Tripura Presbyterian Church Synod. So please kindly be ready. Jorawa Norak Ara Paina Bagi Jorawa Sopaina Bagi Kojao. Tebo tonga Mrs. Rosni Debrama Vishwabani Tripura. Tai Mrs. Pinky Rupini Hatai Kotar Baptist Pastoral Area. Te Kaisa tongo Gospel Singer Ministry APC UBA. Okay, tebo. Tinini morning session na chongjag recap na bagay. Testimony na bagay. Sini Tuizilang Debrama Kumulong Baptist Association. Abin logi tongo Dipankar Debrama Kokba. Tay tongo Mr. Arun Rupini Hatai Kotor. So now we are going to present the theme song of this Kokborok Gospel Music Festival 2025. So abo pai kyangkai tini ojaga recapna roktongo Tuizilang Debrama Kumulong Baptist Association Dipankar Debrama Kokba Mr. Arun Rupini Hatai Kotor. Jotonono Jorawa Paina Bagi Sopaina Bagi Kojawa Tebo tongo UBNE Choir Team. Then Tripura Presbyterian Church Synod, Reverend Sunil Debrama and Mrs. Lily Jamatia. Hello. Check. Hello. Ruchapna bagay tebo sungkoinay sini Rosni Debrama Vishwabani Tripura and Mrs. Pinky Rupini Hatai Kotor Baptist Pastoral Circle, then Gospel Singer Ministry. Nor jotono ready tongna bagay koi jao. Please take your time. Let us save our time. Be in time is a God's teaching. Hambai.
Blai ke hambai sini koi team rong na sini o panda ni music festival ni team no borang ricabi kelangka kai tor lobjak thung kai tor bong no tebo chuba chukai ting bong ni sur kahamung thung tai gospel hayungo music no ti borok tebo agu ke mantung blai blai ke hambai. May God bless you all. Tebo thung tesa yapa ma khorob nai o blai ke tong thok jak angsa saklaya ko haipon se yapa khorob ka o theme song no compose khainai bini bagi sing yapa khorob na nango he is our Dr. Napurai Jamatia bini bagi blai kai khatung khaja kai ang nijibo hambaya paro o music no or samung no compose khaima bagi phadi kai sing tini ni morning division thanglai nai so ang koinai sini Reverend Apurva Debrahma Secretary of TBCU bo buskango phai stage of phaina bagai bo ka tini morning division so I request our Reverend Apurva Debrahma. He is going to lead our morning division. Abon log lagi ani khorang khnai tong nai yang yagara deb thang tong nai phade sing kai to kok khana na bagai jotona aguk lai nai stage of phai lai nai o pendal phai achuk phai di kai to ni kok khana lai khanawi sing tini ni sapung phan na lai nai blai ke hambai. Angka phaidi gana gini tong nai rok blai ke sangmungo engage kring kai to ni kok thaino khana na bagai joto na pendal phaile di kai to ni kok khana na bagai pendal phaile di sini borom grang dikon samano bo koi jawo phadi sing tabo morning division chenglai nai kai to ni kok khana na nai phadi pendal phaile di Good morning. Kai tolop dakthang. Tini Salmari 29. Hello, check. Hello. Tini Salmari
29th December 2025 mo bisi painonok jorao tini saloni salo Kokborok Gospel Music Festival ni tini President Secretary the Assistant Secretary Advisor Rock the kereng jagani phainai joto ani hajani takok taibu song bebak no Kristo Jisuni bungbai khaksang ma hambai te chibai yafaro dei buskangni bisi ketal aboni bo chibai yafaro ani ngai te ani nok no kuningai ang hambai yafaro Kokborok Gospel Music Festival ni tangphang okra rokno ang chugiano tini morning division ni bagai jara remani dei tini theme Psalm number 149 verse 1 love mong bijab ni Tara Krichuku bijab ni tangsa tini theme kok bothama abonang tukang khok tangnai abonung logo Psalm number 100 lopong tara no ang khok tangnai subrayng no lobdi subrayng ni thani katal ruchapung ruchapdi bini kok khnanai rok pal kuthum thani bono lobdi Desha ang khok tangnai lopmung bijab tara o bebak harok subrayung ni thani tongthok ni khorang khlaidi bakha srang mabai subrayung no bajudi ruchapmung ruchabui bini thani phaidi subrayung no kaitor norok sidi bose chungno namo te chungbo bini no chungke bini bororok te bini murukma merase bini doglamo hambai bai habdi te lopma bai bini noklao kadi bono hambai rudi tamon hinba subrayung ungkha kaham bini paiflaya hamjak mong tongflainai te kok narokma piri piriwo tongflayo kai tor bini kok thairek losung joten bagi hamare ko prongflaitong amen turinai apa kai tor nono belake hambai ro nung o sal nai thogromani pohor pitjak tiari dumui dei jeng nini besarok nono lopnani nono muito khlainyani jora romani nung o jorani ni o thaini ni o khorang nini o nugui tongmani tai nugya bebak no nini tamke nung snamo bebak no nini hamari no jeng ratawi paya thabaya o joranin thania faro tini bakhano thumsake jeng oro nono wansukle mannani anredi chaychugena hakchal khlaidi phokslai tongphaidi ang chugeni ni seleng nini swaredi polani phand jisuni mungwai sano amen kai torung kha lobjak nai dei kai torung kha snam naisa kai tor nayo bini snamjak rok bono lobthung tei ruchapung ketal baikhe bono lobthung a ruchapmung abo bono lobnani bini snamjak no bini khlaimani no bini kemam singsa hamari no jeng bolai lainani tam hingkeba
abo bos namani inka abo ketal bo mungsa kurinis namani mungsa suk jaganis namani hinke abo abiskar senjago keba mungsa suk nis namani abo inka abo srishti hinjago an bagino binis namani bini tak bok nga tak jeng naisa abni bisingo jengno bo bini kosol ke snamkha abni bagi bini kosol ke snamjak borok ketal recap mungmai ketal borok ni wansuk mabai ono lopnani jeng nango tei bebakno thansa baksa ke ono lob dihni shaw lob mung bijab abo recap mung lob mung bijab jeng kaham khlainai khangkai elamba kurungrok hamani abo astojona simani abo kura asef tei aro moses ni recap mung rotongo aro David ni recap mung ro gotongo jengor kebang mani amhai nugo sela amti klai aro khorok char rok bimani abo compile klai jaka hansa bakse klai abo aro recap mung rok ob bebak ni recap mung abo kaito no lob jak mani Israel hoda ni borok aro recap mung recap te brok hathai kujuk saka kawo Sinai Zion hathai Sinai Sion hathai kawo aro kujugo thangai brok kaitor ni উপস্থিতি kaitor ni hamari abo brok fil khlayo emon ki Samaritan rok brok bo ar chamurok no ruchabo tei brok ke Sion hathayo kasanani brok permission rijagya efen bok Mount Gerizim hathayo thangai brok ruchabo kirtan khlayo abon bagai tam hinkeba binis namjak borok chimia tam hinkeba osungsani bebak binis namjak rok ono lobo toksa tokti rok bebak yongsa kuksa rok ono lobo abo kobi rok eba kobita sine rok abo realize klayo jeng wansuk nei khang ke bebak no ono lobo yongsa kuksa rok pungo jora wo brok belai kheno jani baksa bekrang bai baksa bukhuk bai baksa tahunai kitung bai amti klai juda ke sound bisingo deeply wansuk ang kai tebo jeng mano kai tono lob mani abo tam nani berani wasa wa kaijak abo bo lobun so aro nokbar sip kang ke abo pungo jeng sungui tam kang ke abo pungo a borok simi subia a sumui abo mungsaya abo tijak abo fono si lobu no abo kene binis namjak bebak no lob mani chung nugo wanama singsa lob mu abo keram bugrok bo bakrang bai bono lobo jora phai kang ke abo ma pungnai jora phai kang ke abo brok aino mal matarok bo brok pungu abo kaito no lob mu wanama singsa ke lob mu kaitor no bolayo amti klai baksa realize klayo baksa kawo juda ke ang ojoro tok fuani kok sana musungo tok fua angke ang bait sak bait angke dal tham klai pungmani ang saimano tok fua pungmani bisingti ko chamung burutugo
kaito no bollo bukne hai ma tunga ani ma ke 6টা জাত পুংমানি বসে মতো তক ওয়ানমা সিংসা ও মাছ আছে ও 6টা জাত ক্লে পুংমানি ani ma ke semano baksa borok tongo o jogoto o sungsaro toksa toktir bahai klei pung dal busuk klei pung bo jorao pung abo semano baksa borok on magino tamnani Psalm number 100 tamsa o bebak harok subrayung ni thani tong thok ni khorang klaidi o bebak harok bebak sungsar ni bebak no tong thok ni khorang klaidi tangke bono snam naisa wanama singse inso bono snam naisa wanama singsa ke snam kha harok bupungo hagorok kaklai fru rum sangai bungo abo khorang bai gabang ma borok juda ke aboni khorang ni phan bai ke borok scientist rock abono samungo phnango soundography hindi tak sonography nmani sound bai ke photo tu bui abo charai rok ni photo rok mani onama singsa abo bebak a sound abo borani pheka abo nokbar kri hingke sound ngya nokbar no snamnai sabo abo ka kaitor one by one related khajanta hukte busto aun magino tamsa o bebak harok subrang ni thani khorang klaidi first point already this call is for all mo ringmung bebak hano ringmung bini tongthok ni khorang klaidi bebak abo borok muni susinimia aro sungsani bebak malmata bebak sungsani ha sungsani holong bebak no aro duljago bebak bini o ringmung abo jotani bagai bini o ringmung jotani bagai Psalm number 100 verse 1 verse 2 bakha strangma bai surangno bajudi ruchapmung ruchapdi bini thani phaidi aje ringmung abo jotani bagino verse number 3 tamsa subrayungno kaitor norok sidi bosi jungno snamo jungbo binino jung bini borogrok tei bini murukma merase bono sidi sinansi nango o dagimung o command kaitorni command khatam khos bosi snamnai bono sinani bono sidi bono lobdi tai bo jungno snamnai bono sinani o command this command is for all first point this call is for all i ringmung abo jotoni bagino abo yongsa kuksan bagai point 1 second point is command abo hungke subrayung no kaitor norok sidi bosi jungno snamo jungbo binino jungke bini bororok tei bini mera rokse jung bini bobai muruk jaknai rok boy muruk jakna nango jung a command as dagimung abo ka second point abone bini snamjak bebakno jung saimana nango bini borbai snamjak jung snamjak rok jungna snamnai sabo abono jung saimanani nango verse 4 bini doglamo haphaidi tei lob mabai bini noklao kadi bono hambai rudi bini mungno hamari rudi tamon hinba subrang kha kaham bini paiflaya hamjakmong tongflainai tei kok narokma piri-pirio tongflayo verse number 4 bini doklamo phaidi bini nokhla ka phaidi
English ba hino court, temple court. A temple court bebak ni bagino. This court is for all. A court bebak ni bagino. A nokla bebak ni bagino. A nokla abo jat kotor ni bagi simia. A nokla particular jati ni bagiya. A court, a nokla abo bebak ni bagino. Bebak ni bagino abo. A nokla, a prangon, Bangla by prangon money. English by court money. Prangon abo bebak ni bagino. Abo a nokla o abo bini kosol ke snamjak borok ni bagi simia. O sungsani bini snamjak bebak ni bagino. Aro. Kazan tahu te buksong. First point, this call is for all. Ring mung abo joto ni bagino. This command is for all. Tagi mung abo joto ni bagino. This court is for all. Aje nokla abo bebak ni bagino. 3 points sir. Tei or tamsa tam ni bagi abro. Verse number 5. Tam ni bagi abro. Tam ni hinba. Bongkha kaham. Bini hamjak mung tong flainai. Bini sadla Jishu Kristoni. Bo hamjagai bini sadla Jishu Kriston roka bini hamjak mung. Abo tong flainai. Tei bo kok naruk ya ngya. Abo piri go tong flai abo generation to generation. Abo follow gui tlang mung. Hajan ta hubuk. Aun magino. Bongkha lobjak nai. Bini kaisa san mung. Norok ano lobdi. Norok ano lobdi. Cheng kokborok bai. Kokborok kok bai. Ono lob nani. Cheng tabuk manai tongo. Chini kokborok lob mung. O abo. Belai keno. Cheng tabuk ketal chini. Recap mung recap nai rok. Si nai rok. Kompus klai nai rok. Recording kleine rok ketal mana itong. Abno teng muito klaimani bagani mo program. Aw bebak no ono lob nani. Jengna snamnai kai to no lob nani. A lob mung abo wana masingsa. Potong thokjago. Ono lob nai rok no bo magnang klaya. Yak bukcha klaya. Tam keba jeng omong kha mol hamya a mol hamya zorawo jeng bono lobuise jeng tam khlaina nang hke buskango phaina nango bono lob kha hke jeng bebakno jeng tam na hke bebakno jeng buskang sekangi manai aun magno sajago Ephesians chapter 5 verses 14 onwards. Taman hinba mungsasuk phang ke nukjak kheno abo pohorun kha abo baino omohai ke sajaka omukturi thangjak suichadi thangai bachadi hake kristoni pohorni sakak lainai abo baino norok bahai ke tong abono si kaham khenai di siarok hake ta tong di sinarok hake tong di lama man kha hake taya kardi tamone hunke omong kha mol hamia butu ata ngdi tamokhe kaito norok no tamok lainane abono si sai hinanai di Anggur buti fegoita tongni abo norokno sokmornai aboni slai kolabai kobol jakdi lob mung tei recap mung kathar bai norok kiching norok kok salai di bukha bisingo subrai no lob tei recap mung recap di bebak ni bagen afa kaito no chini subrai Jisu Kristo ni mungui hambai rumang tongdi on magino tan kon lob mung tei recap mung kathar bai norok kiching norok kok salai di recap mung lob mung abo kok sau lob mung te recap mung o abo recap mung bai kebang ma express klaimano recap mung bai kebang ma chini literature jeng abo narugi mano recap mung bai jeng bekhani kok salai mano sahorlai mano recap mung bai abeg akhep dukho prakash bekhani dukuno saklai mani tabuk tamung ingkit tongkha abo saklai mani
lai thanglai sal bahik lai ing to thangkha abo saklai mani ulo tamung no abo saklai nani entertaining tamung no abo saklai nani ru chapung bai bebak no prokas klai nung abo prokas klai nya rungkhang aun mage nang masuk ru chapmung bai kebang ma bekhani abo express klai mano ru chapmung bai literature kemaja kok thairok chung tubui mano nung abo tubuna rungkhang ke ya ke aron aro kitingi tongnai recapmung identity kaisa recapmung abo protibat kaisa hajan ta hukte buhusong aun bagino recapmung abo lobmung kaisa recapmung abo ngimano abo sejamung mu kaisa recapmung amo kaisa saya lama facing langi mano abu bu kaisa on bagino pia ba oro rucap deh nin mani kai o abong kha kai to no loboi rucap mani nini chak ni bagi pola ni bagi nini tinang ni bagi nini kusung ni bagi abo kah abong kha kai to no lobani rucap kai to orbini kok thairuk no chung joten bagino amari koplong khlai dong amen ang ojorao koinai tini Reverend Dr. Vishwajit Puchang bono koinai akok theruk ni bagi suri na bagi abun uklogono tini tifang no ya parjo. Please come over here. Surian. Magna fakaitur churai na hambai taning ke nang hambai razaki masango taning ke nang lob jagi masango nang suna snamai nang suna sapung hapung khairu gai aikoli to kafana no chung lobo te hambai ro ana hambai ro ini hapung nang suna murugai haini hai ini ne o sal Scriptural poito khlaine rokni thaniwo moito khlai jagnai sal nang sungna rakha taning khe obo puila sakang Kokborok sanai rokni bisingo Kokborok music festival nang sungna rakha obo tini wo live ma gaito bafakaitor ojrani bang Bogrkaitor nana hambai ro tini upfungjarao nini seleng pastor apur boni bising tinang tengno nana lob mani nana loboi suri kereng hamari tola tonga ni korok na teng srai kermani ba asubrai kubino lob mani bising tui resap mani bising tui sini kemajar na seng retukari mano sini jaya rokna seng sini rei mano awani bising tei nono bo recaboi seng sasa khlainai nini hamari tolat apakai tor neng resamang ni bising tei lob jaknani neng elem bagon nai kangke belai kena nangjak kugo awani bangai apa poito khlainai rok resapmani bising tei nono lob yagui tong maya Papa oken ni bang nona especially ni seleng pastor opurbo ni bang ini hambai neng o fungsang jorao bini bising tui jing kok ketal sereng mani ketal hamari klai mani bang
apa tini sapung nini khairokma khuriyo khlainai o program no nini hamari tola tongmanen nang hamari khlaija ne present sana o Lord nang sungbai tongpaija debak nin thaniya faro surima bugra Jishu ni nungbai san amen Chairman no ya farzaka hambai Hambai sini sarno kai tini kok tini morning division no sungno ketal kok rok bai khlai sungno phurungi thamani bagai hingke faide sung sini resapnai rok sung failajak jotno sini panel bisingo ha failajak boni yagulo ang tabuk resapnai rok no ang joranai boni bagi sung tini khnalainai sini resapnai no sung joranai sini miss Rosni Deborma Bishobanikni Haini bagi bono jorano renai tongkhang ke bau present khai paidi resapna ni bagi tongoda paidi kisa doi phake sanai sengte boro rezak tongo boni yagulo sini Mrs. Pinky Rupini te hathai kothor Baptist Pastoral Area te even Mirinal Deborma Bishobani te even Ninel Deborma bobo tonghangke jora seng truk nalai thanglai nai
Hambai sengjo to ya pokro lai nai biningai. Mau kena seng sini resap nai rok no seng fan lai nai korang resap nai rok ni bagai seng ya papa no korob yang ke borok bahai no fan mayang leo. Hai ni bagai seng borok ni bagai ya papa korob lai nai seng pai kang keno. Engke seng tabuk kena lai nai sini evangelist takuk mirinal ni kuk tei seng resap mong tangsa kena lai pi nai. Kaisa saklai jangnai je registration khaya khurok borok ayang bufang tolawo thangai kisa khlai peke sanai hain bagi je ketal phanyarok registration khaya khurok bor ayang lama gandawo thangai bufang tolawo registration khagyang ke sanai asungno Di phai di Jisu ni thani bole no ring hori tongo sungsa ni tomung no sak ni musung mano yakarei bini thani dak di phai di Jisu ni thani bole no ring hori tongo sungsa ni tomung no sak ni musung mano
yakarei bini thani dakti phaidi Jisu ni thaniซึ่งสานิตโมต้องทกสะทกบากือดาเลยหนึ่งตาต้องสีดีนี่ลางมาเลก็มอรืยทางในกาซึ่งสานิตโมต้องทกสะทกบาGeda lei neng ta tong si di ni lang ma le ko mo rơi thang này cả ni lang ma ko mo rơi thang này cả đặc ti phai di Jisu ni thani Bole no ring hori tombo Sung sa ni to mong no Sag ni musumano Yakarei bini thani Takti phai di Jisu ni thani sama mana hamari mana Jisu no nele ya sakhe subrai no nele surike khak sama mana hamari mana Jisu no nele ya sakhe subrai no Subrai Jisu nonang surike Takti phai di Jisu ni thani Bole no ring hori tombo Sung sa ni tomo no Sang ni musumano Yakarei bini thani Takti phai di Jisu ni thani Ambai Hambai sini takuk evangelist sin takuk mirenal no Boni yaglo sing tabuk truk tebor sap nai rok phai tongo sing tabuk bu khnai tongo lama rogo nei haini bagai tabuk phana sok phai sugya kho tongko tebo kreng haini bagai sing tabuk te tangsa sing khana lai phinai sini evangelist sini takuk ninel ni bising tei sing rasa mong tangsa khana na lai phinai haini bagai jora na phake sanai
Bon yagulo sing khanalainai sini Gospel Singer Ministry UBA Udaipur Baptist Association ni bisingtei sing khanalainai. Ge kaisa koijaknai tebo ketal phai tongnai rok resapnai oro program schedule rejak borok yang beskango phaioi sok phaijak da sok phaijaya kisa sair phaigang ke sanai haini bagi sing oro sekang je phainai rok ni bagi sing program no sengi mathang laisu haini bagi joto ketal phai tongnai rok beskango phai sini secretary bai phai malai phai ke senai no sanai ngja haina hai registration khai korok beskang ayang lama gana wo bufang tolawo tongo aro registration khai ke sanai Hello, chick. Dios
gửi thằng ấy yêu hỡi ôi chúc thằng ấy khờ sini do pharo ai ro dio su bai chingo mưa thang dio kai tu chingo ôi chúc thằng ấy khờ sini do pharo ai ro dio su bai chingo mưa thang dio kai tu chingo ôi chúc thằng ấy khờ. Hambai sini takuk even ninel no boni bagi teisa ya pakotor ke sing khorob laina tani mane ke kaithio asike suar mani bai kaitor bini mungno lobjana ni bagi jotno no khorang ro wonsau hain bagi o khorang bini mungono lobjana ning thung nisung boni bising tei sing khana laikya tabuk phadi sing khana lai fiuana sini gospel singer ministry UBN ni bagi hain bagi sung borok no joranai resapnai rok oro beskango phai resap laide chati sokjak beskango te music tamnai rok live tamnai rok norok ayango kisa asoge ge sanai yango norok ni bagai snam jagolede ai kahai na hai phari sung borok no jora lainai jora na phake sanai sinan je music live tamnai rok live telecast khaina rok norok bagai yang snamjak norok yango phaide phaimane yagolo olo naituk lai ma tongya na tei je live resamnai ba tongma ba haini bagai norok yango aso phake sanai boni yagulo tiar tongde hathai kotor baptist pastoral area ningai aditya ropini boni bisingte sing resamong khana lai fiu nai hain bagi tiar tongna bagi koijau
Hello, hello, check. Hello. Ade hoy. Jeng man hai ru sirulai siti. Hello, hello. Rodrik. Jeng man hai ru. Asut tung dia. Hello. Ha. Ready. Chini ha, chuk no ha, salsa sing le manai na. Sini bagai samui tongo, surprise Yesu. Sini ha, chuk no ha, salsa sing le manai na. Sini bagai samui tongo, surprise Yesu. Sini ha, chuk no ha. Panama, kirima, mengsabuk Kristus hawa. Okhima, tei kangma, mengsabuk Kristus hawa. Sini ha, chuk no ha, salsa sing le manai na. Sini bagai samui tongo, surprise Yesu. Sini ha, chuk no ha. Sama beba keplen sukawa. Hang sama tong
salsa sengle manena sini bagai snawi tongo surprise disu sini ha chuk no ha với tòng na hãy đi mừng nó xưa rứa sao na lo với tòng na một rung rung tại to nó xin đi ha chút nó ha sao sa sưng lê mà đầy na xin đi ba người sao với tòng ngô surprise is so salsa sengle manai na sini bagai snawi tongo surprise disu sini ha chukno ha albai jotono जों तैफोर साइ थांमोननि उरसा मुंनाव सुनायके जोंनि पास्टर फाइजाक ब सुइमोन इरसां Belai kai hambai kaham kai ricabai kelangka kai tolop jaktung paling kai seng tabuk angkoi jawo sini takuk aditya rupini bono jorana na bagai takuk aditya rupini please come to the stage present holy song aditya rupini please. Sini tujilang nobo jorar nai bo pai kyangka tabuk rica mung pai kyangka tujilang no jorar jangna so please be ready nga music system norok bo je doi mansak dolai di hello check hello hello joto musician na yang debra passing achung na bagi koi jau please come take your seat.
nini pohorni nini polabai romai tonjade sari zol mazol saro ano sopomo nanayo lama lam kebang mabeskango inalam porong nanayo Ani tongko sakoro Beskang kobol namayo Sengsar ni tongko sakoro Beskang kobol namayo Nini triterma kahamangate Angle kumanay sisuray Nini triterma kahamangate Angle kumornay sisuray Tong namusunggo suka tong tayo Ang namusungya horni lamao Tong namusungo suka tong tayo Ang namusungya horni lamao Sengsar ni zol mazol saro Ano sopomo nanayo Lama-lam kubang mabeskango Inalam porong nanayo Sengsar ni zol mazol saro Ano sopomo nanayo Lama-lam kubang mabeskango Inalam porong nanayo Inalam porong nanayo Hambay Sini Aditya Rupini na blay ke hambai kai torte lok chap thung bini bising tika kukubinak seng phanman ka we got the Holy Spirit angkai phari seng kai torna hambai ri tonglai nai sing joto gospel singer rangno kaham kaisa platform ruma bagai kai torna seng joto na hambai ri tonglai nai seng o jaga tabuk richamung khananai sini Khumlung Baptist Association ni tuijilang debroma abo pai kyangkai sung break relainai again we will start at 10:30 so angkai phari sini Khumlung Baptist Association ni tuijilang debroma angte ba koina je risap nai mung rijak jotono aro kisai report rikhai chawa sing jora jorawa marking khai tongnai moreover time saving ni bagai angka music system rokbo yango phai yang debra phaching achuk phai kai blai ke kaham nai tam we can save our time hambai Hello.